Bienvenue à tous membres de la communauté YouTube du Pouvoir de la foi. Vous êtes si nombreux à prendre part aux séances de prière organisées sur cette chaîne YouTube, qui est un espace sacré dédié à la connexion spirituelle avec votre Seigneur Jésus. Je suis ravi de partager avec vous ces moments sacrés pour la soumission de vos problèmes au Seigneur Jésus. Nous allons aujourd'hui encore recenser quelques problèmes soulignés par certains abonnés de la chaîne et ensemble, nous allons faire soumettre au Seigneur leurs problèmes. Ne vous inquiétez pas. Si vous vous sentez concerné par les problèmes qui seront cités, méditez la prière pour demander ce que vous voulez au Seigneur. Et pour ceux qui n'ont pas soulevé leur intention de prière, je vous suggère soit de laisser en commentaire ou dans la section « Communauté » de la chaîne, afin que nous puissions prendre part et faire une prière pour vous. Nous allons donc, au travers de cette prière, demander au Seigneur de briser les malédictions, les cadenas, les blocages que l'ennemi a placés dans votre vie, les impuretés qui vous dérangent, des gens malsains tapis dans l'ombre qui font de la sorcellerie sur vous et sur vos enfants. Le Seigneur, au travers de cette prière, brisera tous les blocages, les malchances, les peurs, les maladies que vous avez. Soyez donc présents tout au long de la prière pour demander ce que vous voulez que le Seigneur fasse pour vous. Et n'oubliez pas de cliquer sur le bouton « J'aime » pour dire à YouTube de continuer de vous présenter la chaîne. Aussi, partagez et mentionnez en commentaire votre intention de prière. Ensemble, nous sommes plus forts. Prions à présent. Seigneur, je viens à toi aujourd'hui avec les membres de cette communauté YouTube te prier. Tu es le Dieu par excellence qui connaît le cœur de tout un chacun. Nous te remercions pour la vie que tu nous donnes. Chacun ici a un problème particulier à te soumettre. Je porte leur voix de prière auprès de toi en te soumettant leurs problèmes. Brise, Seigneur, les blocages, les cadenas qui leur empêchent d'évoluer, donnez-leur l'abondance financière. Interviens pour les malades, les papas, les mamans, les veuves, les enfants dépressifs, drogués, additifs à l'alcool. Sors-leur de tous ces problèmes, Seigneur. Nous te demandons aussi ta protection, Père. Tu connais lorsque l'ennemi est auprès de nous. Qu'il soit visible ou invisible, anéantis leurs plans sur tes enfants ici qui te prient, chasse le diable auprès d'eux, oriente-leur sur ton chemin, guide leurs pas. Tu es notre bouclier face à toutes les embûches que l'ennemi va placer au travers de notre chemin vers toi. Éternel des armées, je te supplie de nous venir en aide. Tous tes enfants sont en train de prier avec moi pour leurs problèmes, Seigneur. Ne nous abandonne pas, sauve-nous, aide-nous. Père Tout-Puissant, je me réfugie sous ton ombre aujourd'hui. Tu es mon rocher et mon rempart, mon Dieu en qui je mets ma confiance. Au nom de Jésus, je brise tout pouvoir et plan de l'ennemi contre moi. Saint-Esprit, revêts-moi des armes de Dieu pour que je puisse résister. Ange du Très-Haut, entourez-moi de votre protection. Seigneur, tu es mon Dieu et mon libérateur. Tu m'as délivré de nombreux problèmes dans le passé et je sais que tu ne m'abandonneras jamais. Que seule ta parole très sainte porte du fruit durable dans ma vie. Conteste ceux qui me contestent. Délivre-moi de mes ennemis et défends-moi de ceux qui s'élèvent contre moi. Ne leur laisse aucune chance de me nuire. Délivre-moi des plans et des projets que mes ennemis ont mis en place pour me faire trébucher. Que leurs mauvaises paroles sur ma vie tombent à terre et ne portent pas de fruits. Sainte Croix, sois mon bouclier contre les flèches de l'adversaire. Esprit mauvais, je vous ordonne de fuir loin de moi et des miens. Plus aucune attaque occulte ne prospérera, car Dieu est avec nous. Que la lumière du Christ disperse les œuvres des ténèbres. Seigneur, merci pour ma magnifique famille. Je m'inquiète de ne pas pouvoir les protéger de tout le mal qui existe dans ce monde. Je suis à genoux pour demander ton aide. Tu es notre forteresse. Cette maison a des murs d'amour qui sont construits sur toi. Tu es notre sanctuaire. Notre famille repose dans la grâce que nous offrent tes paroles de vérité. S'il te plaît, veille sur ma famille aujourd'hui lorsqu'elle franchit la porte d'entrée.
envoie un ange gardien pour les guider en toute sécurité jusqu'à la maison et pour éviter tout danger qu'ils pourraient rencontrer. Tu es notre trésor. Nous nous serrons les uns les autres dans la foi, l'espérance et la joie que tu nous as envoyés. Tu es notre chef. Nous nous agenouillons à tes pieds et trouvons protection, bonté et repos. Gloire à toi, Seigneur Dieu des armées, qui combat pour ceux qui croient en toi. Je marche dans ta force et ta protection, sûr de la victoire par ton nom. Merci de ton amour fidèle qui me garde corps et âme en Jésus. Je déclare que je suis assis à la droite du Christ, loin et surtout de toutes les principautés et pouvoirs. Donc, je ne peux pas être blessé au nom de Jésus. Je reconnais qu'il y a des forces qui cherchent à me faire du mal et à semer la discorde dans ma vie. Je te prie de me revêtir de ton armure spirituelle afin que je puisse résister aux attaques de mes ennemis. Couvre-moi de ta vérité qui éclaire mon chemin et me guide dans tes voies. Entoure-moi de ta justice qui me défend contre les accusations injustes. Fortifie ma foi qui me permet de rester ferme en toi malgré les épreuves. Seigneur, je te prie de me protéger des plans malveillants et des intentions néfastes de mes ennemis. Que tes anges combattent pour moi et me gardent des pièges qui ont été tendus. Que ta main puissante repousse les ténèbres et révèle la lumière de ta vérité. Je te prie également de changer les cœurs de mes ennemis. Ouvre leurs yeux à la vérité, à l'amour et à la compassion. Transforme leur malveillance en bienveillance, leur haine en amour et leur injustice en justice. Accorde-leur la grâce de la repentance et de la réconciliation. Au milieu de ces 16 épreuves, je te demande de me donner la sagesse et la paix intérieure. Aide-moi à rester calme et confiant, sachant que tu es avec moi. Permets-moi de pardonner à mes ennemis et de vivre en harmonie avec tes principes d'amour et de grâce. Ô Dieu, je m'appuie sur ta protection et ton amour fidèle. Je sais que tu es plus grand que tous mes ennemis et que tu as le pouvoir de me garder en sécurité. Je choisis de te faire confiance et de suivre tes voies, même lorsque la route est difficile. Père, que ceux qui cherchent ma chute tombent pour moi au nom de Jésus. Tous ceux qui creusent une fosse pour moi y tomberont au nom de Jésus. Je sais qu'il existe une force obscure qui s'oppose à toi et à moi. C'est un ennemi invisible qui essaie de nous décourager ou d'utiliser les autres pour faire de même. S'il te plaît, aide-moi à reconnaître quand je subis des attaques spirituelles afin que je puisse me préparer à utiliser l'armure que tu m'as fournie. Je demande également ta protection pour ma famille et contre ceux qui font partie du corps local du Christ. Il semble que le monde devienne de plus en plus méchant chaque jour et ressemble beaucoup à l'époque de Noé, où l'on ne pensait qu'à faire le mal. Il devient chaque jour de plus en plus difficile, Seigneur, de vivre pour toi. Alors aide-moi à résister à la tentation de faire des compromis et à rester ferme sur ce que je sais être la vérité. Que l'ange de la destruction dissipe chaque gang maléfique et complot contre moi au nom de Jésus. Je condamne toutes les mauvaises langues qui se sont élevées contre moi en jugement au nom de Jésus. Seigneur, tu es le Dieu qui fait l'impossible et qui accomplit des miracles, des signes et des prodiges sur la terre. Mes ennemis sont devenus nombreux et ils m'attaquent chaque jour. Disperse-les tous afin qu'ils ne se tiennent pas unis pour me faire du mal. Là où ils se lèvent contre moi dans une direction, disperse-les dans 7 directions différentes, qu'ils soient vaincus devant toi et qu'ils fuient parce qu'ils ne peuvent pas supporter ta présence. Je déclare qu'ils se prosterneront devant toi parce que tu es Dieu et qu'il n'y a personne d'autre comme toi. Ils se soumettront à ta puissance qui est grande et inégalée. Aucune arme fabriquée contre moi par l'ennemi ne prospérera au nom de Jésus. Chaque agent satanique combattant mon destin tombe et meurt au nom de Jésus. Ô Dieu de vengeance, lève-toi et juge ceux qui m'attaquent sans cause. Ô Dieu, le juge juste, lève-toi et défends-moi des faux accusateurs. Ô mon Dieu, mon défenseur, défends-moi de ceux qui sont trop forts pour moi. Seigneur,
Je prie pour que tu protèges mes petits-enfants sur le plan émotionnel, physique et spirituel. Garde le mal loin d'eux et aide-les à avoir confiance en toi comme leur refuge et leur force. Je te prie de protéger leur esprit de toute instruction nuisible et de leur accorder le discernement nécessaire pour reconnaître la vérité. Je te prie de les rendre forts et courageux en présence du danger, reconnaissant que tu as vaincu et que tu redresseras un jour toute injustice et tout mal. Aide-les à trouver le repos dans ton ombre alors qu'ils vivent dans l'abri spirituel que tu leur fournis. Fais-leur savoir que le seul endroit sûr est en Jésus et que leur maison sur terre n'est que temporaire. Père, devance mes ennemis et fais échouer les plans contre moi au nom de Jésus. Que le désir de mes ennemis me concernant soit présent cette fois au nom de Jésus. Alors que mes ennemis viennent dans une direction, laissez-les fuir dans cette direction au nom de Jésus. Je déclare que je suis victorieux au nom de Jésus. Seigneur, merci pour tes précieuses promesses qui me donnent du réconfort et la patience de t'attendre. Merci de déclarer que les armes que mes ennemis forment contre moi ne prospéreront pas. Aujourd'hui, je détruis toutes les armes que mes ennemis ont créées pour me détruire. Je les rends nulles et non avenues, et elles ne verront jamais la lumière du jour. Je condamne toute langue qui s'élève en jugement contre moi. J'annule toutes les mauvaises paroles que mes ennemis prononcent sur ma vie, et je leur ordonne de tomber à terre. Je déclare que la protection de Dieu sur ma famille est sûre. Parce que la Bible dit que personne n'est en mesure de payer ma rançon, moi et chaque membre de ma famille ne pouvons pas être touchés par des ravisseurs et des ritualistes au nom de Jésus Père, tout comme des anges sur des chars de feu entouraient Élisée. Je décrète que moi et ma maison sommes entourés d'anges de feu au nom de Jésus. Ô Seigneur, garde-moi et ma maison des mains d'hommes méchants et déraisonnables au nom de Jésus. Seigneur, tu m'as donné le pouvoir de piétiner les œuvres de mes ennemis et de vaincre tout le mal qu'ils lancent sur mon chemin. Aujourd'hui, je détruis toutes leurs œuvres dans ma vie et je les consume par ta puissance. Je piétine tous les plans, les projets, les dispositifs, la magie noire, les malédictions, les obstacles, les barrages routiers et les entraves que mes ennemis créent pour m'arrêter. Ils ne m'empêcheront pas d'atteindre ma destinée et de répondre à ton appel sur ma vie spirituelle. Ô Seigneur, garde-moi et ma maison à l'abri des calamités qui frappent beaucoup de gens dans ce monde au nom de Jésus. Père, je déclare que, tout comme nos pères de l'Alliance dans la Bible ont vécu longtemps, aucun des membres de ma famille, y compris moi-même, ne mourra jeune au nom de Jésus. Ô Seigneur, protège-moi et ma maison des rituels et des démons suceurs de sang au nom de Jésus. Père, je libère les anges pour frapper avec cécité quiconque cherche à me faire du mal ou à blesser les membres de ma famille au nom de Jésus. Seigneur, merci pour l'autorité que tu m'as donnée en Christ pour fouler aux pieds l'ennemi et vaincre sa puissance. Au nom de Jésus, je déclare que mes ennemis qui utilisent son pouvoir contre moi ne réussiront pas. Je chasse de ma vie les esprits d'oppression, de dépression, de querelle, de malentendus, de découragement, de défaite et de négativité au nom de Jésus. Je déclare que l'ennemi n'utilisera pas les autres pour me nuire et je rends caduque le pouvoir qu'ils utilisent contre moi. Ô Seigneur, protégez ma maison des voleurs à main armée, des violeurs et des occultistes au nom de Jésus. Je prophétise que chaque enchanteur, nécromancien, faux prophète, sorcière ou sorcier et pouvoir des ténèbres qui se déplacent pour s'enquérir de moi et de ma maison seront grandement déçus au nom de Jésus. Ô Seigneur, je compte sur toi pour protéger et combattre mes combats au nom de Jésus. Ô Seigneur, protège-moi de ceux qui cherchent ma vie au nom de Jésus. Père, dans n'importe quel coven satanique où mon nom est mentionné, réponds-leur par le feu au nom de Jésus. Ô Seigneur, je décrète une protection surnaturelle pour moi et ma famille lorsque nous sortons et entrons au nom de Jésus. Ô Seigneur, protège-moi et ma maison comme la prunelle de tes yeux et cache-moi sous l'ombre de tes ailes au nom de Jésus.
Ô Seigneur, par la puissance de ton nom, je détourne chaque mal venant dans ma direction aujourd'hui au nom de Jésus. Ô Seigneur, ceux qui ont confiance en toi ne perdent pas les batailles. Je ne perdrai jamais dans les batailles de la vie au nom de Jésus. Mon Père, guide mon pas aujourd'hui et pour toujours pour que je ne tombe pas dans les pièges de l'ennemi au nom de Jésus. Seigneur, tu es mon libérateur et mon aide et tu ne m'as jamais fait défaut. Sauve-moi des attaques maléfiques qui viennent de mes ennemis. Éteins leurs fléchettes de mensonges, de calomnies, de diffamations et d'assassinats. Rends leurs paroles inefficaces et inutiles. Je condamne toute parole qu'ils prononcent contre moi et je réprouve leurs mauvaises actions et mauvais œil à mon égard. Par ta miséricorde, sauve-moi de leurs tromperies et emmène-moi loin de leur présence. Seigneur, je te loue car tu m'as donné la victoire contre l'ennemi lorsque Christ est mort et ressuscité. Je déclare que je suis victorieux et que mes ennemis sont vaincus devant toi. Je vais réussir là où ils ont essayé de m'arrêter et ont bloqué mon chemin. Ils verront ta gloire sur ma vie et seront couverts de honte. Que tes bénédictions sur ma vie conduisent mes ennemis à te chercher, car ce n'est pas ta volonté que quelqu'un périsse. Je te prie pour ta protection contre ceux qui cherchent à me nuire ou à causer du mal. Je sais que tu es mon refuge et ma forteresse, et je trouve ma sécurité en toi. Seigneur, je te demande de me protéger de toute influence néfaste, de toute intention malveillante et de toute attaque des ennemis visibles et invisibles. Éloigne de moi tout mal, tout danger et toute ruse qui peuvent se dresser sur mon chemin. Je te prie de placer un bouclier de protection autour de moi, de ma famille et de mes proches. Couvre-nous de ta grâce et de ton amour, et empêche toute arme formée contre nous de prospérer. Que toute langue qui se lèvera contre nous en accusation soit réfutée. Donne-moi la sagesse et le discernement pour reconnaître les situations potentiellement dangereuses et pour éviter les pièges tendus par mes ennemis. Accorde-moi la force et le courage pour faire face aux adversités et aux batailles qui peuvent se présenter sur mon chemin. Seigneur, je place ma confiance en toi, sachant que tu es mon défenseur et mon protecteur. Je sais que tu es fidèle et que tu veilles sur moi jour et nuit. Je te remercie pour ta présence constante et pour la certitude que tu me gardes en sécurité. Je te prie de transformer mon cœur afin que je puisse aimer mes ennemis et prier pour ceux qui me font du mal. Aide-moi à agir avec sagesse, compassion et grâce, même face à l'hostilité. Pardonne-moi, Seigneur, pour toute négligence, pour toute désobéissance et pour tout éloignement de toi. Je te demande de renouveler mon cœur et mon esprit, de me purifier de tout péché et de toute entrave qui m'empêche de vivre pleinement dans tes bénédictions. Je te prie, Seigneur, de restaurer toutes les bénédictions matérielles, spirituelles, relationnelles et émotionnelles que j'ai pu perdre. Que ton abondance inépuisable se manifeste dans ma vie pour pourvoir à tous mes besoins et pour que je puisse être une bénédiction pour les autres. Donne-moi la sagesse et la discipline nécessaires pour marcher selon ta volonté, pour suivre tes commandements et pour vivre en accord avec tes principes. Ouvre mes yeux afin que je puisse reconnaître toutes les opportunités et les bénédictions que tu mets sur mon chemin. Je te demande aussi, Seigneur, de réveiller en moi une passion renouvelée pour te chercher et te servir chaque jour. Aide-moi à être attentif, veux, à ta voix, à ton Esprit Saint qui me guide et à ta parole qui illumine mon chemin. Je te remercie, Seigneur, pour ta grâce infinie et pour ta fidélité inébranlable. Je m'attends à ce que tu restaures et multiplies tes bénédictions dans ma vie, pour ta gloire et pour le bien de ceux qui m'entourent. Au nom de Jésus, j'adresse cette prière devant toi. Père Tout-Puissant, je me tourne maintenant vers toi pour te remercier de la gentillesse que tu m'as offerte tout au long de ma vie. Merci de m'avoir donné une famille unie, un partenaire aimant, lié à moi, comme pour me permettre de savourer en ce jour mon miracle qui est le cadeau de ma grande vie. Aujourd'hui, en ce moment, cher Père, je viens dans cette prière pour chasser les ennemis, pour une demande urgente,
Vous devez déjà savoir combien ces derniers jours sont devenus difficiles. C'est pourquoi je vous demande de chasser mon ennemi ou mon ennemie. Surtout cette personne, nommée-la, qui ne m'aime pas et qui veut seulement me voir souffrir. Je vous demande dans la prière de retirer cette personne de ma vie. Je prie pour qu'il prenne toujours soin de moi et pour qu'il enlève tout mal qui existe autour de moi ou qu'il sent que cela pourrait me nuire. Je lui demande de ne jamais m'abandonner. Et lorsque je suis proche de cette personne, disons, qu'elle ne perçoit même pas ma présence, je lui demande de rediriger l'énergie négative qu'elle m'envoie vers un autre endroit. Je fais aussi cette puissante prière pour guérir son cœur. Seigneur, je désire ardemment que tu me couvres de ton saint manteau d'amour et que tu offres ta protection à chaque membre de ma famille pour toujours. J'espère que tu écouteras mes demandes. Occupe-toi de ce type qui me tourmente et me fait du mal. Il apporte le malheur. Il crée de l'insécurité en moi, de la discorde dans mes habitudes, de la jalousie et de l'envie, et que tous ces plans maléfiques n'ont pas fonctionné et ne se réalisent pas. Je reconnais, Seigneur, qu'il y a des forces adverses qui cherchent à entraver ma marche, à semer le doute et à me décourager. Mais je sais que tu es plus grand que tout pouvoir de l'ennemi et que tu peux utiliser même les situations les plus difficiles à mon avantage. Aujourd'hui, je te demande, Seigneur, de transformer tous les pièges et les obstacles que l'ennemi a préparés contre moi en avantages pour ma vie. Que chaque obstacle devienne une opportunité de croissance, de renforcement et de victoire. Que chaque piège se retourne contre l'ennemi lui-même, pour sa confusion et sa défaite. Je te prie, Seigneur, d'ouvrir mes yeux à ta perspective divine. Aide-moi à voir au-delà des apparences et des difficultés et à reconnaître les leçons, les bénédictions et les opportunités qui se cachent derrière chaque situation. Permets-moi d'apprendre, de grandir et de devenir plus fort, à travers les défis que je rencontre. Donne-moi, Seigneur, la sagesse et le discernement nécessaires pour naviguer avec succès à travers les pièges et les obstacles. Remplis-moi de ton Esprit Saint, qui est un guide et un conseiller fidèle. Que ta voix résonne clairement dans mon cœur, me dirigeant vers les choix et les actions qui me mèneront vers la victoire. Je déclare, au nom de Jésus, que je suis plus que vainqueur en toi. Je suis revêtu et de ta puissance et de ton autorité, et rien ne peut me séparer de ton amour. Je sais que tu as des plans merveilleux pour ma vie et que tu peux transformer chaque obstacle en une étape vers ma destinée. Je te remercie, Seigneur, de ta fidélité et de ta grâce infinie. Je m'attends à ce que tu agisses en ma faveur et à ce que tu utilises toutes choses à mon avantage. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun être vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il foule à terre ma vie, il me fait habiter dans les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est troublé au fond de moi. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme a soif de toi, comme une terre desséchée. Hâte-toi de me répondre, ô Éternel, car mon esprit est épuisé. Ne me cache pas ta face, de peur que je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher,
car j'élève mon âme à toi. Délivre-moi de mes ennemis, ô Éternel, car je me réfugie auprès de toi. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise dans la terre de la droiture. À cause de ton nom, ô Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, fais sortir mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis, fais périr tous ceux qui me persécutent, car je suis ton serviteur. Psaume 147. Louez l'Éternel, car il est bon de célébrer notre Dieu, car il est agréable, il est beau de le louer. L'Éternel rebâtit Jérusalem, il rassemble les exilés d'Israël. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et pansent leurs blessures. Il compte le nombre des étoiles, il les appelle toutes par leur nom. Notre Seigneur est grand, sa puissance est immense et sa sagesse est sans mesure. L'Éternel soutient les humbles, il abaisse les méchants jusqu'à terre. Chantez à l'Éternel avec reconnaissance, célébrez notre Dieu avec la harpe. Il couvre les cieux de nuages, il prépare la pluie pour la terre, il fait pousser l'herbe sur les montagnes, il donne leur nourriture au bétail, aux petits du corbeau quand il crie. Il ne prend pas plaisir à la force du cheval, il ne trouve pas de satisfaction dans les jambes de l'homme. L'Éternel trouve son plaisir en ceux qui le craignent, en ceux qui espèrent en sa bienveillance. Jérusalem, loue l'Éternel. Sion, chante ton Dieu. Car il affermit les barres de tes portes, il bénit tes enfants au milieu de toi. Il assure la paix à tes frontières, il te rassasie du meilleur froment. Il envoie ses ordres sur la terre, sa parole court avec rapidité. Il donne la neige comme de la laine, il répand la gelée blanche comme de la cendre. Il lance sa glace par morceaux, qui peut résister devant son froid. Il envoie sa parole et il les fait fondre. Il fait souffler son vent et les eaux coulent. Il révèle sa parole à Jacob, ses lois et ses ordonnances à Israël. Il n'a pas agi de même pour toutes les nations. Elles ne connaissent pas ses ordonnances. Louez l'Éternel. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille, ma bienveillance et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui en qui je me confie, qui soumet les peuples sous mes pieds. Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu le connaisses, le fils de l'homme pour que tu en prennes compte? L'homme est semblable à un souffle. Six jours sont comme une ombre qui passe. Éternel, abaisse tes cieux et descends, touche les montagnes et qu'elles fument. Lance des éclairs et disperse mes ennemis. Lance tes flèches et mets-les en déroute. Étends ta main d'en haut, délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des étrangers, dont la bouche profère le mensonge et dont la droite est une droite mensongère. Je te chanterai un cantique nouveau, ô Dieu. Je te célébrerai sur le luth à 10 cordes. Je te chanterai des louanges avec la harpe, toi qui donnes la victoire au roi et qui délivre David, ton serviteur, de l'épée meurtrière. Délivre-moi et sauve-moi des mains des étrangers, dont la bouche profère le mensonge et dont la droite est une droite mensongère. Nos fils sont comme des plantes, bien développées dès leur jeunesse. Nos filles sont comme des colonnes sculptées, dignes d'orner un palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toutes sortes de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par dizaines de milliers dans nos campagnes. Nos bœufs sont féconds, ils ne sont point stériles. Nos brebis sont chargées, elles ne donnent pas de fausses couches. Il n'y a pas de brèche, pas de sortie, pas de cris dans nos rues. Heureux le peuple qui est dans une telle situation. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Psaume 141. Éternel, je t'invoque. Viens en hâte vers moi. Prête l'oreille à ma voix quand je t'invoque. Que ma prière soit devant toi comme l'encens, et l'élévation de mes mains comme l'offrande du soir. Éternel, mets une garde à ma bouche, veille sur la porte de mes lèvres. N'incline pas mon cœur vers le mal, pour commettre des actions impies avec les hommes qui font le mal, et que je ne participe pas à leur festin. Que le juste me corrige, c'est une faveur. Qu'il me frappe,
C'est un baume qui ne me brisera pas la tête, car ma prière s'élève encore contre leur méchanceté. Leurs juges ont été précipités le long des rochers, et l'on a entendu que mes paroles étaient agréables. Comme quand on fend et qu'on brise la terre, nos os sont dispersés à l'entrée du séjour des morts. Mais mes yeux sont fixés sur toi, Éternel, Seigneur. Je cherche en toi mon refuge, n'enlève pas ma vie. Garde-moi des pièges qu'ils me tendent et des embûches des ouvriers d'iniquité. Que les méchants tombent dans leurs propres filets, tandis que je passe en toute sécurité. Psaume 142. Seigneur, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il me fait trébucher à terre, il me fait habiter les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est désolé. Je me rappelle les jours anciens, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi. Mon âme est devant toi comme une terre assoiffée. Vite, réponds-moi, Seigneur. Mon esprit s'épuise. Ne me cache pas ta face, sinon je deviendrai semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car je me tourne vers toi. Délivre-moi de mes ennemis, Seigneur. C'est auprès de toi que je me réfugie. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur le terrain plat. Pour l'amour de ton nom, Seigneur, fais-moi vivre selon ta justice. Fais sortir mon âme de la détresse. Dans ta bonté, supprime mes ennemis. Détruis tous ceux qui me harcèlent, car je suis ton serviteur. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu discernes de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et toutes mes voies te sont familières. Avant qu'un mot ne soit sur ma langue, voici, Éternel, tu le sais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une telle connaissance est trop merveilleuse pour moi, elle est trop élevée, je ne puis y atteindre. Où irai-je loin de ton esprit? Et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, te voilà. Si je prends les ailes de l'aurore, si je vais habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront et la nuit deviendra lumière autour de moi, les ténèbres ne sont point obscures pour toi et la nuit brille comme le jour. Les ténèbres sont comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. Mes os ne te étaient point cachés lorsque j'étais formé dans le secret et tissé dans les profondeurs de la terre. Tes yeux me voyaient quand j'étais sans forme, et tous les jours qui m'étaient destinés était inscrit dans ton livre avant qu'aucun d'eux n'existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent précieuses, leur nombre est si grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je suis toujours avec toi. Éternel, examine-moi et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 127. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. En vain vous levez-vous matin, vous couchez-vous tard, et mangez-vous le pain de douleur. Il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Voici, des fils sont un héritage de l'Éternel, le fruit des entrailles est une récompense. Comme les flèches dans la main d'un guerrier, ainsi sont les fils de la jeunesse. Heureux l'homme qui en a rempli son carquois. Il ne sera pas confus quand il parlera avec ses ennemis dans la porte. Psaume 109. Ô Dieu de ma louange, ne te tais point,
car ils ouvrent la bouche méchamment et frauduleusement contre moi. Ils me parlent avec une langue menteuse. Ils m'entourent de paroles haineuses et ils me combattent sans cause. Pour mon amour, ils me sont des adversaires. Mais moi, je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et de la haine pour mon amour. Établis un méchant sur lui et que l'adversaire se tienne à sa droite. Quand il sera jugé, qu'il soit déclaré coupable et que sa prière soit regardée comme un péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses enfants soient orphelins et sa femme veuve, que ses enfants errent et mendient, cherchant du pain loin de leur lieu désolé, que le créancier s'empare de tout ce qu'il possède et que des étrangers pillent son travail, qu'il n'y ait personne pour lui faire du bien et que personne n'ait pitié de ses orphelins, que sa postérité soit retranchée, que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères soit rappelée devant l'Éternel et que le péché de sa mère ne soit pas effacé. Qu'ils soient toujours devant l'Éternel et qu'ils retranchent leur mémoire de la terre parce qu'il ne s'est pas souvenu de faire miséricorde, mais a persécuté l'homme affligé et le pauvre et celui qui était prêt à défaillir pour le tuer. Il a aimé la malédiction, qu'elle vienne sur lui. Il n'a pas aimé la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui. Qu'il revête la malédiction comme un vêtement, qu'elle entre au-dedans de lui comme de l'eau et comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui soit comme un vêtement dont il se couvre, comme une ceinture dont il se sert toujours, telle soit la récompense de mes adversaires de la part de l'Éternel, de ceux qui parlent méchamment contre mon âme. Et toi, Éternel, Seigneur, agis envers moi à cause de ton nom. Car ta bonté est grande, délivre-moi. Car je suis affligé et pauvre, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre qui décline. Je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et ma chair a perdu sa vigueur. Je suis devenu pour eux un objet de reproche. Ils me regardent et secouent la tête. Aide-moi, Éternel, mon Dieu. Sauve-moi selon ta bonté. Et ils sauront que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui as fait cela. Ils maudiront, et toi, tu béniras. Quand ils se lèveront, ils seront confus, et ton serviteur se réjouira. Que mes adversaires soient revêtus de honte, et qu'ils se couvrent de leur confusion comme d'un manteau. Je louerai abondamment l'Éternel de ma bouche, et je le célébrerai au milieu de la multitude. Car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le jugent. Car il sait de quoi nous sommes formés. Il se souvient que nous sommes poussière, l'homme. Ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs. Lorsqu'un vent passe sur elle, elle n'est plus, et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Mais la bonté de l'Éternel est de toujours à toujours pour ceux qui le craignent, et sa justice pour les enfants de leurs enfants, pour ceux qui gardent son alliance, qui se souviennent de ses commandements pour les faire. L'Éternel a établi son trône dans les cieux, et son règne domine sur toutes choses. Bénissez l'Éternel, vous ses anges, vous qui êtes puissants en force, et qui exécutez sa parole en obéissant à la voix de sa parole. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées, vous ses serviteurs qui faites sa volonté. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses œuvres, dans tous les lieux de sa domination. Bénis l'Éternel, ô mon âme. Psaume 103. Bénis l'Éternel, ô mon âme. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Bénis l'Éternel, ô mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de compassion. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice et il fait droit à tous les opprimés. Il a fait connaître ses voies à Moïse, ses actes aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans fin et il ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous rend pas selon nos iniquités.
Comme les cieux sont élevés au-dessus de la terre, sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Comme l'Orient est loin de l'Occident, il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Car l'Éternel ne repoussera pas son peuple, et il n'abandonnera pas son héritage. Mais le jugement sera rendu selon la justice, et tous les cœurs droits le suivront. Qui se lèvera pour moi contre les méchants? Qui se tiendra avec moi contre ceux qui commettent l'iniquité? Si l'Éternel ne m'avait secouru, mon âme aurait bientôt habité le séjour du silence. Quand je dis « Mon pied chancelle, ta bonté, ô Éternel, me soutient. » Quand les pensées se multiplient en moi, tes consolations réjouissent mon âme. La troupe des méchants se ligue contre moi, mais je ne m'écarte pas de tes ordonnances. Ils me tendent un piège dans ma détresse, mais je ne m'écarte pas de tes commandements. Tes témoignages sont pour toujours mon héritage, car ils sont la joie de mon cœur. Je suis attaché à tes préceptes, car tu me fais vivre selon eux. J'ai vu les limites de toute perfection, mais ton commandement est infiniment large. Psaume 95. Venez, chantons avec allégresse à l'Éternel, poussons des cris de joie vers le rocher de notre salut. Allons au-devant de lui avec des louanges, faisons retentir des cantiques en son honneur. Car l'Éternel est un grand Dieu, il est un grand roi au-dessus de tous les dieux. Il tient dans sa main les profondeurs de la terre, et les sommets des montagnes lui appartiennent. À lui appartient la mer, c'est lui qui l'a faite. Ses mains ont formé la terre sèche. Venez, prosternons-nous et humilions-nous. Fléchissons le genou devant l'Éternel, notre Créateur. Car il est notre Dieu, et nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit. Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur comme à Meriba, comme lors de la journée de Massa, dans le désert, où vos pères m'ont tenté, m'ont mis à l'épreuve, quoiqu'ils eussent vu mes œuvres. 1. Pendant 40 ans, j'ai éprouvé cette génération, et j'ai dit, « Elle a le cœur égaré, elle n'a pas connu mes voies. Aussi, je jurai dans ma colère, ils n'entreront pas dans mon repos. » Psaume 94. Ô Éternel, Dieu des vengeances, fais briller ta splendeur. Lève-toi, juge de la terre, rends aux orgueilleux selon leurs œuvres. Jusques à quand les méchants, ô Éternel, jusques à quand les méchants triompheront-ils? Ils parlent avec arrogance, ils se glorifient, tous ceux qui commettent l'iniquité. Ils écrasent ton peuple, ô Éternel, ils oppriment ton héritage. Ils écrasent la veuve et l'étranger, ils tuent l'orphelin. Ils disent, l'Éternel ne le voit pas, le Dieu de Jacob n'y fait pas attention. Comprenez, vous qui êtes insensés parmi le peuple, insensés, quand serez-vous sages? Celui qui a planté l'oreille n'entendrait-il pas? Celui qui a formé l'œil ne verrait-il pas? Celui qui châtie les nations ne punirait-il pas? Celui qui enseigne la connaissance à l'homme ne saurait-il pas? L'Éternel connaît les pensées de l'homme, il sait qu'elles sont vaines. Heureux l'homme que tu châties, ô Éternel, et que tu instruis par ta loi, pour le mettre à l'abri des jours mauvais, jusqu'à ce que la fosse soit creusée pour le méchant. Psaume 92. Il est bon de louer l'Éternel, de chanter des louanges à ton nom, ô Très-Haut, d'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité pendant les nuits, sur l'instrument à 10 cordes et sur le luth avec le chant de la harpe. Car tu me réjouis, ô Éternel, par tes œuvres, je chante avec allégresse les ouvrages de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, ô Éternel, que tes pensées sont profondes. L'homme stupide n'en sait rien, et l'insensé n'y comprend rien. Quand les méchants germent comme l'herbe, et que fleurissent tous ceux qui font le mal, c'est pour être détruit éternellement. Mais toi, Éternel, tu es élevé à toujours, car voici tes ennemis, ô Éternel, car voici tes ennemis périssent, et tous les méchants sont dispersés. Tu as donné à mes cornes la force du buffle, je suis arrosé d'une huile fraîche. Mes yeux se sont réjouis quand j'ai vu la défaite de mes ennemis, quand j'ai entendu la nouvelle des méchants qui s'élèvent contre moi.
Le juste croît comme le palmier, il grandit comme le cèdre du Liban. Planté dans la maison de l'Éternel, il prospère dans les parvis de notre Dieu. Ils portent encore des fruits dans la vieillesse. Ils sont pleins de sève et verdoyants pour annoncer que l'Éternel est juste. Il est mon rocher et il n'y a point d'iniquité en lui. Psaume 93. L'Éternel règne, il est revêtu de majesté. L'Éternel est revêtu, il est saint de force. Aussi le monde est ferme, il ne chancelle pas. Ton trône est établi dès les temps anciens, tu existes de toute éternité. Les fleuves élèvent, ô Éternel, les fleuves élèvent leur voix, les fleuves élèvent leurs ondes mugissantes. Plus que la voix des grandes eaux, plus que les flots puissants de la mer, l'Éternel est puissant dans les lieux célestes. Tes témoignages sont entièrement véritables. La sainteté convient à ta maison, ô Éternel, pour toujours. Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, « Mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. » Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui frappe en plein midi. 1000 tomberont à ton côté et 10 000 à ta droite, mais le mal ne t'atteindra pas. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, « L'Éternel est mon refuge » et tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte la pierre. Tu marcheras sur le lion et sur la spique, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'appellera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasirai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 90. Seigneur, tu as été pour nous un refuge de génération en génération. Avant que les montagnes soient nées, avant que tu aies créé la terre et le monde, de toujours à toujours, tu es Dieu. Tu fais retourner l'homme à la poussière, tu dis, « Retournez, fils d'Adam. » Car 1000 ans sont, à tes yeux, comme le jour d'hier, une heure de la nuit qui s'en va. Tu les emportes, semblables à un songe, à leur réveil, ils sont comme l'herbe qui verdit. Elle verdit le matin, elle fleurit le soir. Elle se flétrit et se dessèche. Car nous sommes consumés par ta colère, par ta fureur, nous sommes terrifiés. Tu as mis devant toi nos fautes, nos secrets à la lumière de ta face. Tous nos jours passent sous ta colère, nos années s'évanouissent comme un murmure. Les jours de notre vie s'élèvent à 70 ans, pour les plus robustes à 80 ans, et l'orgueil qu'ils en tirent n'est que peine et misère. Car il passe vite et nous nous envolons. Qui connaît la force de ta colère? Et ton courroux, selon la crainte qui t'est due? Apprends-nous à bien compter nos jours pour que notre cœur parvienne à la sagesse. Reviens, Seigneur, pourquoi tarder? Prends pitié de tes serviteurs. Rassasie-nous de ton amour au matin et nous serons dans la joie tous nos jours. Réjouis-nous autant de jours que tu nous as humbles, autant d'années que nous avons vu le malheur. Que ton œuvre se manifeste à tes serviteurs et ta splendeur à leurs fils. Que la grâce du Seigneur notre Dieu soit sur nous. Affermis pour nous l'ouvrage de nos mains. Oui, affermis l'ouvrage de nos mains. Psaume 80. Seigneur, tu as été favorable à ton pays. Tu as ramené les déportés de Jacob. Tu as pardonné l'iniquité de ton peuple. Tu as couvert tous ses péchés. Tu as retiré toute ta colère. Tu es revenu de l'ardeur de ta colère. Rétablis-nous, Dieu de notre salut, et fais cesser ton indignation contre nous. Serais-tu toujours irrité contre nous? Prolongeras-tu ta colère de génération en génération?
ne nous rendras-tu pas à la vie afin que ton peuple se réjouisse en toi? Seigneur, fais-nous voir ta bonté, accorde-nous ton salut. J'écouterai ce que dit Dieu, l'Éternel, car il parle de paix à son peuple et à ses fidèles, pourvu qu'ils ne retournent pas à leur folie. Certainement son salut est près de ceux qui le craignent, afin que la gloire habite dans notre pays. La bonté et la vérité se rencontrent, la justice et la paix s'embrassent. La vérité germe de la terre, et la justice regarde du haut des cieux. L'Éternel donne le bonheur, et notre terre donne son fruit. La justice marche devant lui, et il met sur son chemin ses pas. Psaume 84. Que tes demeures sont aimables, Éternel des armées. Mon âme soupire et languit après les parvis de l'Éternel. Mon cœur et ma chair poussent des cris vers le Dieu vivant. Le moineau même trouve une maison, et l'hirondelle un nid où elle dépose ses petits. Tes autels, Éternel des armées, mon roi et mon Dieu, heureux ceux qui habitent ta maison, ils peuvent te célébrer encore. Pause. Heureux ceux qui placent en toi leur appui et qui ont dans leur cœur des chemins tout tracés. Lorsqu'ils traversent la vallée de Baca, ils la transforment en un lieu plein de sources, et la pluie la couvre aussi de bénédictions. Ils marchent avec force de victoire. Ils paraissent devant Dieu à Sion. Éternel, Dieu des armées, écoute ma prière. Prête l'oreille, Dieu de Jacob. Toi qui es notre bouclier, vois, ô Dieu. Et regarde la face de ton oint, car un jour dans tes parvis en vaut plus que mille. Je préfère me tenir sur le seuil de la maison de mon Dieu plutôt que d'habiter sous les tentes de la méchanceté. Car l'Éternel Dieu est un soleil et un bouclier. L'Éternel donne la grâce et la gloire. Il ne refuse aucun bien à ceux qui marchent dans l'intégrité. Éternel des armées, heureux l'homme qui se confie en toi. Psaume 65. Notre calme attente à toi est la louange que nous t'offrons, Dieu, en Sion. Et nous, nous accomplissons les vœux que nous t'avons faits. Toi qui écoutes notre prière, tous les humains viendront vers toi. Le poids des fautes pèse sur moi. Il est trop lourd, mais tu pardonnes tous nos péchés. Heureux celui que tu choisis pour l'inviter auprès de toi à demeurer dans tes parvis. Nous y goûtons tous les bienfaits de ta maison, la sainteté de ton palais. Dans ta justice, tu nous réponds par des merveilles, ô Dieu Sauveur, espoir des hommes jusqu'aux confins de la terre et jusqu'aux îles lointaines. Il établit fermement, par son pouvoir, les montagnes. Il se revêt de puissance, il calme le bruit des mers, tout le fracas de leurs vagues et le tumulte des peuples. Ceux qui habitent au bout du monde sont saisis d'admiration à la vue de tes prodiges. Tu fais tressaillir de joie le levant et le couchant, car tu prends soin de la terre et tu l'abreuves, tu la combles de richesses. Dieu, ton ruisseau est rempli d'eau, tu fais pousser le froment pour les humains en fertilisant la terre. Tu donnes à tous ces sillons de l'eau en surabondance. Tu en aplanis les mottes, tu l'amollis par les pluies et tu bénis ceux qui germent. Tu as couronné l'année de tes bienfaits. Partout où tu es passé, la terre est fertilisée, les pâturages des steppes sont largement arrosés et les coteaux se revêtent d'une ceinture de joie. Les prés couverts de brebis, les vallées drapées de blé, tout chante et clame sa joie. Psaume 70. Ô Dieu, viens me délivrer. Seigneur, viens en hâte à mon secours. Que ceux qui cherchent à m'ôter la vie soient honteux et confus. Que ceux qui désirent ma ruine reculent et soient couverts de honte. Que ceux qui disent « Ah, ah !» soient dans la confusion à cause de leur joie. Mais que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit Dieu !» Pour moi, je suis malheureux et pauvre. Ô Dieu, hâte-toi de venir à moi. Tu es mon secours et mon libérateur. Ô Éternel, ne tarde pas. Psaume 64. Entends, ô Dieu, ma voix dans ma plainte. Protège ma vie contre l'ennemi redoutable. Cache-moi contre le complot des méchants, contre l'assemblée des fauteurs d'iniquité, qui aiguisent leur langue comme une épée, qui lancent des paroles amères comme des flèches, pour tirer en secret sur l'homme intègre,
Soudain, ils tirent sur lui, sans craindre rien. Ils se fortifient dans leurs méchantes résolutions. Ils se concertent pour tendre des pièges. Ils disent « Qui les verra ?» Ils méditent des crimes, ils dissimulent leurs pièges et disent « Qui les découvrira ?» Ils méditent des méchancetés. Nous avons accompli un plan parfaitement établi. L'intérieur de l'homme et son cœur sont impénétrables. Mais Dieu lance contre eux une flèche. Soudain, ils sont blessés. Leur propre langue les font tomber. Tous ceux qui les voient hochent la tête. Tous les hommes sont saisis de crainte. Ils racontent l'œuvre de Dieu et considèrent attentivement ses actes. Le juste se réjouit en l'Éternel et se confie en lui. Tous ceux qui ont le cœur droit triomphent. Psaume 62. C'est à Dieu seul que, dans le calme, je me remets. Mon salut vient de lui. Lui seul est mon rocher et mon sauveur. Il est ma forteresse. Je ne serai pas ébranlé. Combien de temps encore allez-vous, tous ensemble, vous ruer sur un homme pour chercher à l'abattre comme un mur qui s'affaisse ou comme une clôture qui cède à la poussée? Ils forment des projets pour le précipiter de son poste élevé. Ils aiment le mensonge. De la bouche, ils bénissent, mais du cœur, ils maudissent. C'est à Dieu seul, mon âme, qu'il te faut te remettre. Mon espoir vient de lui. Lui seul est mon rocher et mon sauveur, ma forteresse, je ne serai pas ébranlé. Auprès de Dieu se trouve mon salut et ma gloire, mon rocher fortifié, mon refuge est en Dieu. Vous, les gens de mon peuple, ayez confiance en lui. Instant après instant, ouvrez-lui votre cœur. Dieu est notre refuge. Oui, les êtres humains sont un souffle qui passe. Les hommes, tous ensemble, ne sont que déceptions. Placés sur la balance, ils pèseraient à eux tous moins que rien. Ne comptez pas sur la violence, ne placez pas d'espoir dans les biens mal acquis. Si la fortune augmente, n'y attachez pas votre cœur. Dieu a dit une chose et il l'a répétée, et je l'ai entendue, la puissance est à Dieu. À toi aussi, Seigneur, appartient la bonté, car tu rends à chacun selon ce qu'il a fait. Psaume 63. Ô Dieu, tu es mon Dieu, je te cherche. Mon âme a soif de toi, mon corps soupire après toi, dans une terre aride, desséchée, sans eau. Ainsi je te contemple dans le sanctuaire, pour voir ta puissance et ta gloire. Car ta bonté vaut mieux que la vie. Mes lèvres célèbrent tes louanges. Ainsi je te bénirai toute ma vie, et j'élèverai mes mains en invoquant ton nom. Mon âme sera rassasiée comme de mets gras et succulents, et ma bouche te louera avec des chants de joie. Je pense à toi pendant la nuit, je médite sur toi au milieu des veilles, car tu es mon secours, et je suis dans l'allégresse à l'ombre de tes ailes. Mon âme s'attache à toi, ta droite me soutient. Mais ceux qui en veulent à ma vie, pour les précipiter dans les profondeurs de la terre, seront livrés au glaive, ils seront la proie des chacals. Le roi cependant se réjouira en Dieu. Tous ceux qui jurent par lui s'en glorifieront, car la bouche des menteurs sera fermée. Psaume 61. Ô Dieu, écoute mes cris, sois attentif à ma prière. Du bout de la terre, je crie à toi, le cœur abattu. Conduis-moi sur le rocher que je ne puis atteindre, car tu es pour moi un refuge, une tour forte en face de l'ennemi. Je voudrais séjourner éternellement dans ta tente, me réfugier à l'abri de tes ailes. Car toi, ô Dieu, tu exauces mes vœux, tu me donnes l'héritage de ceux qui craignent ton nom. Ajoute des jours aux jours du roi. Que ces années se prolongent de génération en génération. Qu'il demeure éternellement en présence de Dieu. Fais que ta bonté et ta vérité veillent sur lui. Ainsi je chanterai sans cesse ton nom, en accomplissant jour après jour mes vœux. Psaume 59. Délivre-moi de mes ennemis, ô mon Dieu, protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des ouvriers d'iniquité et sauve-moi des hommes de sang. Car voici, ils dressent des embûches contre mon âme. Les puissants se rassemblent contre moi, sans transgression de ma part, sans péché, ô Éternel. Sans que j'aie commis d'injustice, ils courent. Il se prépare. Éveille-toi pour venir à ma rencontre et regarde. Toi, Éternel,
Dieu des armées, Dieu d'Israël, lève-toi pour châtier toutes les nations. N'aie pitié d'aucun de ces méchants infidèles. Pause. Ils reviennent le soir. Ils hurlent comme des chiens. Ils font le tour de la ville. Voici, de leur bouche ils font jaillir le mal, et des épées sont sur leurs lèvres. Car, disent-ils, qui entend ? Mais toi, Éternel, tu te moques d'eux. Tu te moques de toutes les nations. En toi, ma force, je veux attendre, car Dieu est ma haute retraite. Mon Dieu vient au-devant de moi avec sa bonté. Dieu me fait contempler ceux qui me persécutent. Ne les tue pas, de peur que mon peuple ne l'oublie. Fais-les errer par ta puissance, et précipite-les, Seigneur, notre bouclier. Le péché de leur bouche, la parole de leurs lèvres, les surprendra dans leur orgueil. Et pourquoi les maudire et les rejetteras-tu ? Tu es notre Dieu, le Dieu qui nous voit. Mon Dieu, qui est ma haute retraite, qui m'accorde sa bonté, Dieu me fait contempler ceux qui me persécutent. Ne les tue pas de peur que mon peuple ne l'oublie. Fais-les errer par ta puissance, et précipite-les, Seigneur, notre bouclier. Car le péché de leur bouche, la parole de leurs lèvres, les surprendra dans leur orgueil. Et pourquoi les maudire et les rejetteras-tu ? Tu es notre Dieu, le Dieu qui nous voit. Psaume 60, cantique didactique composé par David à l'occasion de sa guerre contre les Syriens de Mésopotamie et contre les Syriens de Tsoba. Au retour, Joab vainquit les Édomites dans la vallée du sel, au nombre de 12 000 hommes. Ô Dieu, tu nous as abandonnés, tu as brisé nos armées, tu as montré ton courroux, maintenant, rétablis-nous. Tu as fait trembler la terre, tu l'as fissurée, guéris ses fractures, car elle chancelle. Tu as fait passer ton peuple par des moments très pénibles. Tu nous as fait boire un vin qui nous étourdit. Tu as donné un signal aux hommes qui te vénèrent pour qu'ils prennent tout la fuite devant les tirs ennemis, afin que tes bien-aimés voient la délivrance. Viens et sauve-nous. Réponds-nous. Dieu l'a déclaré dans son sanctuaire. Je triompherai, je vais m'emparer de Sichem, je vais mesurer au cordeau le val de Soukhot. À moi, Galaad, à moi, Manassé. Éphraïm est un casque pour ma tête. Mon sceptre royal, c'est Juda, et, pour me laver, j'ai Moab. Sur Édom, je jette ma sandale, et contre la Philistie, je pousse un cri de victoire. Qui me mènera à la ville forte ? Qui me conduira à Édom ? Sinon toi, ô Dieu, toi qui nous avais rejetés, qui ne sortais plus avec nos armées, ô Dieu, viens nous secourir contre l'adversaire, car trompeur est le secours qui nous vient des hommes. Mais avec Dieu nous ferons des exploits, c'est lui qui écrasera tous nos adversaires. Psaume 57. Sois-moi favorable, ô Dieu, sois-moi favorable, car en toi mon âme cherche un refuge, et je me réfugie à l'ombre de tes ailes, jusqu'à ce que les calamités soient passées. Je crie au Dieu très haut, au Dieu qui accomplit tout en ma faveur. Il m'enverra du ciel le salut. Il me délivrera de celui qui me poursuit avec acharnement. Dieu enverra sa bonté et sa fidélité. Mon âme est parmi des lions. Je suis couché au milieu de gens qui respirent la flamme, parmi les fils de l'homme qui sont des dents aiguës et des flèches, et dont la langue est un glaive tranchant. Élève-toi, ô Dieu, sur les cieux, que ta gloire soit sur toute la terre. Ils ont dressé un filet sous mes pas, je suis abattu. Ils ont creusé une fosse devant moi, mais ils y sont tombés. Mon cœur est ferme, ô Dieu, mon cœur est ferme. Je chanterai, je ferai retentir mes instruments. Réveille-toi, ma gloire, réveillez-vous mon luth et ma harpe. Je réveillerai l'aurore. Je te louerai parmi les peuples, Seigneur. Je te chanterai parmi les nations, car ta bonté s'élève au-dessus des cieux et ta fidélité atteint jusqu'aux nues. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre. Psaume 54. Ô Dieu, sauve-moi par ton nom et rends-moi justice par ta puissance. Ô Dieu, écoute ma prière, prête l'oreille aux paroles de ma bouche, car des étrangers se sont levés contre moi. Des hommes violents cherchent ma vie. Ils ne mettent pas Dieu devant eux. Mais voici, Dieu est mon secours. Le Seigneur est le soutien de mon âme.
Il fera retomber le mal sur mes ennemis, dans ta vérité, anéantis-les. Je t'offrirai de bon cœur des sacrifices. Je louerai ton nom, ô Éternel, car il est bon. Car il me délivre de toute détresse, et mes yeux se réjouissent de voir mes ennemis châtiés. Psaume 55. Ô Dieu, prête l'oreille à ma prière, ne te dérobe pas à ma supplication. Écoute-moi, réponds-moi. Mes cris sont agités, et je m'agite. À cause des cris de l'ennemi, à cause de l'oppression du méchant, car ils font tomber sur moi le malheur, et ils me poursuivent avec fureur. Mon cœur tremble au-dedans de moi, et les terreurs de la mort me surprennent. La crainte et l'épouvante viennent m'assaillir, et le frisson m'enveloppe. Et je dis, « Oh, si j'avais des ailes comme la colombe, je m'envolerais, et je trouverais le repos. Voici, je m'éloignerai bien loin, je demeurerai au désert. » Je chercherai promptement un refuge contre le vent impétueux et la tempête. Anéantis, Seigneur, divise leur langue, car je vois dans la ville la violence et les querelles. Elles font le tour jour et nuit sur les murs. L'iniquité et le malheur sont au milieu d'elles. La destruction est au milieu d'elles. La fraude et la tromperie ne quittent point ses places. Car ce n'est pas un ennemi qui m'outrage, je le supporterai. Ce n'est pas mon adversaire qui s'élève contre moi, je me cacherai devant lui, mais c'est toi, un homme de même condition que moi, mon intime, mon confident, avec qui je partageais des douceurs. Nous nous entretenions amicalement, nous allions ensemble à la maison de Dieu. Que la mort les surprenne, qu'ils descendent vivants au séjour des morts, car la méchanceté est dans leur demeure, au milieu d'eux. Et moi, je crie à Dieu. Et l'Éternel me sauvera. Le soir, le matin, et à midi, je soupire et je gémis, et il entendra ma voix. Il me délivrera de la guerre engagée contre moi, car ils sont nombreux ceux qui me combattent. Dieu entendra, et il les humiliera, lui qui est depuis toujours assis sur son trône. Car il n'y a point de changement en eux, et ils ne craignent point Dieu. Chacun porte la main sur ceux qui étaient en paix avec lui. Il viole son alliance. Sa bouche est plus douce que le beurre, mais la guerre est dans son cœur. Ses paroles sont plus onctueuses que l'huile, mais ce sont des épées nues. Remets ton sort à l'Éternel, et il te soutiendra. Il ne permettra jamais que le juste soit ébranlé. Et toi, ô Dieu, tu les feras descendre dans la fosse de destruction. Les hommes de sang et de fraude ne vivront pas la moitié de leurs jours, mais moi, je me confie en toi. Psaume 53. Au chef de chœur, méditation de David, a chanté avec accompagnement de flûte. Les insensés pensent, Dieu n'existe pas. Ils sont corrompus, leur conduite est dégradante, aucun n'agit bien. Du haut du ciel, Dieu observe tout le genre humain. Reste-t-il un homme sage qui s'attend à Dieu? Ils se sont tous fourvoyés, tous sont corrompus. Plus aucun ne fait le bien, même pas un seul. Ceux qui font le mal n'ont-ils rien compris? Car ils dévorent mon peuple, c'est le pain qu'ils mangent. Jamais ils n'invoquent Dieu. Ils sont saisis d'épouvante, quand il n'y a rien à craindre, car Dieu disperse les eaux de ceux qui t'attaquent. Tu les couvriras de honte, car Dieu les a rejetés. N'est-ce pas lui qui accomplira du mont de Sion le salut pour Israël, quand Dieu changera le sort de son peuple? Que Jacob crie d'allégresse, Israël, de joie. Psaume 52. Au chef de chœur, une méditation de David, qu'il composa lorsque Doeg l'Édomite vint informer Saül que David était entré dans la maison d'Ahimélec. Toi qui es fort, qu'as-tu à te vanter de ta méchanceté? Vois, la bonté de Dieu se manifeste chaque jour. Ta langue trame des méfaits, c'est un rasoir bien affilé, elle est habile pour tromper. Tu as donné ta préférence au mal plutôt qu'au bien, tu as préféré le mensonge à la sincérité. Tu aimes les mots qui détruisent, ta langue n'est que perfidie. C'est pourquoi Dieu te détruira définitivement. Il te saisira dans ta tente et il t'en chassera, il arrachera tes racines du pays des vivants. Alors les justes le verront et seront saisis de respect. Ils se riront de toi. Le voici, l'homme qui ne prenait pas Dieu pour forteresse, celui qui se fiait en ses grandes richesses et qui se croyait fort par sa méchanceté.
Mais moi, je suis toujours comme un olivier verdoyant dans la maison de Dieu. Je compte sur l'amour de Dieu à toujours, à jamais. Je te célébrerai toujours pour ce que tu as fait. Je veux m'attendre à toi, car ta bonté se manifeste à tes fidèles. Psaume 49. Ô vous, tous les peuples, écoutez ceci. Habitants du monde, prêtez attention. Vous, les gens illustres, et vous, gens obscurs, vous, les hommes riches comme vous les pauvres. De ma bouche sortent des paroles sages, et mon cœur murmure des propos sensés. Mon oreille écoute des proverbes sages. Au son de la lyre, je vais révéler le sens d'une énigme. Pourquoi donc craindrais-je, au jour du malheur, d'être environné des méfaits des fourbes ? Ils ont foi dans leur fortune et ils tirent vanité de leurs immenses richesses. Aucun homme, cependant, ne peut racheter un autre. Aucun ne saurait payer à Dieu sa propre rançon. Car le rachat de leur vie est bien trop coûteux. Il leur faut, à tout jamais, en abandonner l'idée. Croient-ils qu'ils vivront toujours, qu'ils éviteront la fosse ? On voit bien mourir le sage, et le fou et l'insensé vont périr également, en laissant leur bien à d'autres. Cependant, ils s'imaginent que leurs maisons vont durer jusque dans l'éternité. Ils croient que leurs édifices seront à l'abri du temps pendant des générations, qu'ils pourront laisser leur nom à leur terre pour toujours. L'homme le plus honoré ne vit pas longtemps, car, semblable aux animaux, il devra périr. Tel est l'avenir de ceux qui leur font confiance, qui approuvent leur discours. On les pousse vers la tombe comme un troupeau de moutons. Oui, la mort les mène paître. Au matin, les justes vont les piétiner. Loin de leur demeure, au séjour des morts, leur beauté s'évanouira. Dieu rachètera ma vie du séjour des morts, car il me prendra. Ne sois donc pas alarmé quand un homme s'enrichit, quand tu vois le luxe s'étaler dans sa maison. Car lorsqu'il mourra, il n'emportera rien de ce qu'il possédait. Ses biens ne le suivront pas. Il pouvait se dire heureux pendant le cours de sa vie, et on pouvait le louer d'avoir trouvé le bien-être. Il lui faudra bien rejoindre ses ancêtres décédés qui, jamais plus, ne verront briller la lumière. L'homme le plus honoré, s'il n'a pas d'intelligence, est semblable aux animaux qui devront périr. Psaume 51. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté, selon ta grande compassion, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux afin que tu sois juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur. Lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Fais-moi entendre des chants d'allégresse et de joie, et les eaux que tu as brisées se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert. Mais tu ne prends point plaisir aux holocaustes. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands ta grâce sur Sion pour bâtir les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Psaume 46. Dieu est notre refuge et notre force, un secours toujours présent dans la détresse. C'est pourquoi nous ne craindrons rien, même si la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers, même si les flots de la mer mugissent, s'agitent et se soulèvent.
Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle. Elle ne chancelle pas. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Les nations s'agitent, les royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix. La terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez, contemplez les œuvres de l'Éternel, les dévastations qu'il a opérées sur la terre. Il met fin aux guerres jusqu'au bout de la terre. Il brise l'arc et il tranche la lance. Il brûle les chars au feu. Cessez vos combats et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations. Je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Psaume 48. Cantique. Un psaume des Coréites. Oui, l'Éternel est grand. Il est bien digne qu'on le célèbre dans la cité de notre Dieu, sur sa montagne sainte. Colline magnifique, joie de la terre entière, montagne de Sion, tu es la demeure de Dieu, la cité du grand roi. Dieu, dans les palais de Sion, se fait connaître comme une forteresse. Car voici que les rois s'étaient tous réunis, et ensemble, ils marchaient contre elle. Quand ils l'ont vue, pris de stupeur, épouvantés, ils se sont tous enfuis. Un tremblement les a saisis sur place, pareil à la douleur de la femme en travail. On aurait dit le vent de l'Est quand il vient fracasser les bateaux au long cours. Ce que l'on nous avait dit, nous l'avons vu nous-mêmes dans la cité de l'Éternel, le Seigneur des armées célestes, dans la cité de notre Dieu. Dieu la rend forte pour toujours. Nous méditons sur ton amour, ô Dieu, au milieu de ton temple. Comme ta renommée, ta louange a atteint les confins de la terre. Dans ta main droite abondent de justes bienfaits. Que l'on jubile sur la montagne de Sion. Que, dans les villes de Juda, on soit dans l'allégresse à cause de tes jugements. Tournez tout autour de Sion et longez son enceinte. Comptez ses tours, admirez ses remparts et passez en revue chacun de ses palais pour pouvoir annoncer à la génération suivante que ce Dieu-là est notre Dieu à tout jamais et éternellement, il sera notre guide jusqu'à la mort. Psaume 42. Au chef de cœur. Méditation des Coréites. Comme un cerf qui soupire après l'eau des ruisseaux, de même je soupire après toi. Ô mon Dieu, j'ai soif de Dieu. Du Dieu vivant, quand pourrais-je venir et me présenter devant Dieu? Mes larmes sont le pain de mes jours comme de mes nuits. Sans cesse, on me répète, « Ton Dieu, où est-il donc ?» Avec quelle émotion je me souviens du temps où, avec le cortège, je m'avançais en marchant à sa tête vers le temple de Dieu, au milieu de la joie et des cris de reconnaissance de tout un peuple en fête. Pourquoi donc, ô mon âme, es-tu si abattu et gémis-tu sur moi? Mets ton espoir en Dieu, je le louerai encore, car il est mon sauveur, mon Dieu. Mon âme est abattue, voilà pourquoi je pense à toi du pays du Jourdain, des cimes de l'Hermon et du mont Mitzéar. Un abîme en appelle un autre, tu fais gronder tes chutes, tous tes flots et tes lames ont déferlé sur moi. Que le jour, l'Éternel me montre son amour, je passerai la nuit à chanter ses louanges et j'adresserai ma prière au Dieu qui me fait vivre. Car je veux dire à Dieu, lui qui est mon rocher, pourquoi m'ignores-tu? Pourquoi donc me faut-il vivre dans la tristesse pressée par l'ennemi? Mes membres sont meurtris, mes ennemis m'insultent sans cesse. Ils me demandent, ton Dieu, où est-il donc? Pourquoi donc, ô mon âme, es-tu si abattu et gémis-tu sur moi? Mets ton espoir en Dieu. Je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Psaume 43. Fais-moi justice, ô Dieu, et prends en main ma cause contre un peuple infidèle. Sauve-moi de ces gens menteurs et criminels. Ô Dieu, tu es ma forteresse. Pourquoi donc me rejettes-tu? Et pourquoi me faut-il vivre dans la tristesse, pressé par l'ennemi? Fais-moi voir ta lumière. Avec ta vérité pour qu'elle m'accompagne et qu'elle soit mes guides vers ta montagne sainte jusque dans ta demeure. Alors, j'avancerai jusqu'à l'autel de Dieu, vers toi, Dieu de ma joie et de mon allégresse. Alors, je te louerai en m'accompagnant de la lyre.
Ô Dieu, tu es mon Dieu. Pourquoi donc, ô mon âme, es-tu si abattu et gémis-tu sur moi? Mets ton espoir en Dieu. Je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Psaume 41. Malade et persécuté. Au chef de cœur. Psaume de David. Heureux celui qui se soucie du pauvre. S'il est dans le malheur, l'Éternel le délivre, l'Éternel le protège et préserve sa vie. Il le rend heureux sur la terre et ne le livre pas au pouvoir de ses ennemis. L'Éternel le soutient sur son lit de souffrance, et quand il est malade, il lui refait sa couche. J'ai dit, « Ô Éternel, par grâce guéris-moi, j'ai péché contre toi. » Mes adversaires parlent méchamment contre moi. Quand donc va-t-il mourir? Quand donc l'oubliera-t-on? Si l'un d'eux vient me voir, il se met à mentir. Il amasse en lui-même un tas de médisances et sort pour les répandre. Mes ennemis chuchotent tous ensemble à mon sujet, méditant mon malheur. Cette maladie qui le frappe, quelle mauvaise affaire! Il a dû s'aliter, il ne se relèvera plus. Et même mon meilleur ami, en qui j'avais mis ma confiance, celui qui partageait mon pain, s'est tourné contre moi. Mais toi, ô Éternel, aie donc pitié de moi et viens me relever. Je leur rendrai leur dû. Voici comment je reconnaîtrai ton affection pour moi. C'est quand mon ennemi aura cessé de triompher de moi. À cause de mon innocence, tu viens me soutenir. Tu me fais subsister devant toi pour toujours. Loué soit l'Éternel, le grand Dieu d'Israël, depuis toujours et pour toujours. Psaume 38. Psaume de David, pour se rappeler au souvenir de Dieu. Éternel, dans ta colère, ne me punis pas, et, dans ton indignation, ne me châtie pas. Vois, tes flèches m'ont atteint, ta main m'a frappé. Tout mon corps est douloureux sous l'effet de ta colère. Dans mes membres, rien n'est sain, mon péché en est la cause. Mes fautes s'élèvent bien au-dessus de ma tête, elles sont un poids bien trop lourd pour moi. Mes plaies infectées suppurent, ma folie en est la cause. Triste, accablé, abattu, je me traîne tout le jour, je sens un feu dans mes reins, plus rien n'est intact en moi. Je suis à bout, écrasé, j'ai le cœur en désarroi, je ne cesse de gémir. Éternel, tous mes désirs je te les ai présentés, et tous mes soupirs sont connus de toi. Mon cœur bat violemment et mes forces m'abandonnent, mes yeux ont perdu toute leur lumière. Ma plaie écarte de moi mes amis, mes compagnons, ceux qui me sont les plus proches restent loin de moi. Ceux qui veulent me tuer m'ont tendu des pièges. Ceux qui cherchent mon malheur parlent pour me perdre. Ils murmurent des mensonges à longueur de jour. Pourtant, moi je fais le sourd pour ne pas entendre. Je reste la bouche close comme si j'étais muet. Je suis comme un homme qui ne peut entendre et ne répond pas. En toi, Éternel, est tout mon espoir. Tu me répondras, ô Seigneur, mon Dieu. J'avais demandé qu'ils ne puissent pas se moquer de moi et me regarder de haut lorsque je chancelle. Me voici près de tomber, ma douleur est toujours là. Oui, je reconnais ma faute, mon péché m'angoisse, alors que mes ennemis sont pleins de vie, pleins de force, et qu'ils sont nombreux à me haïr sans raison. Ceux qui me rendent le mal pour le bien que j'accomplis me font le reproche de vouloir chercher le bien. Éternel, ne me laisse pas, ô mon Dieu, ne te tiens pas loin de moi. Viens en hâte à mon secours, toi mon Seigneur, mon Sauveur. Psaume 37. Ne t'irrite pas à cause des méchants, n'envie pas ceux qui font le mal, car ils seront bientôt fauchés comme l'herbe et ils se flétriront comme le gazon vert. Confie-toi en l'Éternel et fais le bien. Habite la terre et pratique la fidélité. Fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière, et ton droit comme le soleil au milieu du jour. Sois tranquille devant l'Éternel, et espère en lui. Ne t'irrite pas contre celui qui réussit dans ses voies, contre l'homme qui vient à bout de ses mauvais desseins. Laisse la colère, abandonne la fureur, ne t'irrite pas, ce serait mal faire. Car les méchants seront retranchés, et ceux qui espèrent en l'Éternel posséderont le pays. Encore un peu de temps, et le méchant n'est plus,
Tu regardes le lieu où il était et il a disparu. Mais les débonnaires hériteront de la terre et jouiront d'une grande paix. Le méchant forme des projets contre le juste et grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit du méchant, car il voit que son jour arrive. Les méchants tirent le glaive, ils bandent leur arc pour faire tomber le malheureux et l'indigent, pour égorger ceux dont la voie est droite. Mais leur glaive leur entrera dans le cœur et leurs arcs seront brisés. Mieux vaut le peu du juste que l'abondance de beaucoup de méchants, car les bras des méchants seront brisés, mais l'Éternel soutient les justes. L'Éternel connaît les jours des hommes intègres, et leur héritage dure à toujours. Ils ne sont pas confondus au temps du malheur, et ils seront rassasiés au jour de la famine. Mais les méchants périssent, et les ennemis de l'Éternel sont comme la beauté des prairies. Ils s'évanouissent en fumée. Le méchant emprunte et il ne rend pas, mais le juste a pitié et il donne. Car ceux qui sont bénis de Dieu posséderont le pays, et ceux qui sont maudits par lui seront retranchés. L'Éternel affermit les pas de l'homme, il prend plaisir à sa voie. S'il tombe, il n'est pas terrassé, car l'Éternel lui prend la main. J'ai été jeune, j'ai vieilli, et je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Il est toujours compatissant et il prête, et sa postérité est bénie. Détourne-toi du mal et fais le bien, et tu auras une demeure pour toujours. Car l'Éternel aime la justice, et il n'abandonne pas ses fidèles. Ils sont toujours sous sa garde, mais la postérité des méchants est retranchée. Les justes posséderont le pays, et ils y demeureront à toujours. La bouche du juste annonce la sagesse, et sa langue proclame la justice. La loi de son Dieu est dans son cœur. Ses pas ne chancellent point. Le méchant épie le juste et cherche à le faire mourir. L'Éternel ne le laisse pas entre ses mains et ne le condamne pas quand il est jugé. Espère en l'Éternel, garde sa voie, et il t'élèvera pour que tu possèdes le pays. Tu verras les méchants retranchés. J'ai vu le méchant dans toute sa puissance. Il s'étendait comme un arbre verdoyant. Je suis passé. Et voici, il n'était plus. Je l'ai cherché, et il ne se trouvait plus. Observe l'homme intègre et regarde le droit, car il y a un avenir pour l'homme de bien, la terre. Mais les transgresseurs sont tous détruits à la fin. La postérité des méchants est retranchée. Le salut des justes vient de l'Éternel. Il est leur protecteur au temps de la détresse. L'Éternel les aide et les délivre. Il les délivre des méchants et les sauve, parce qu'ils cherchent en lui leur refuge. Psaume 35. Conteste, ô Éternel, ceux qui me contestent. Combat ceux qui me combattent. Prends le bouclier et le pavois, et lève-toi en ma faveur. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte, qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils ont tendu leur filet contre moi, sans cause ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie, que la destruction les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet, qu'ils tombent dans la fosse et y périssent. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, « Éternel, qui est semblable à toi ? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. » Des témoins faux se lèvent. Ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Ils sont une cause de ma déréliction. Pourtant, lorsque eux étaient malades, je revêtais un sac, j'affligeais mon âme par le jeûne et ma prière retournait dans mon sein. J'agissais en ami, en frère pour eux. J'allais courber, comme pour le deuil d'une mère, d'un homme en deuil pour son frère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent contre moi de villes inconnues. Ils me déchirent sans relâche. Les impies se moquent de moi. Ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand regarderas-tu?
Délivre mon âme de leurs ravages, mon unique, des lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai parmi un peuple nombreux. Que ceux qui sont mes ennemis sans cause ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent point de paix, mais ils méditent des tromperies contre les gens paisibles du pays. Ils ouvrent leur bouche contre moi, ils disent « Ah, ah, nos yeux ont vu !» Tu l'as vu, Éternel, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi, réveille-toi. Réveille-toi pour mon droit, pour ma cause, mon Dieu et mon Seigneur. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ah, nous en avons notre satisfaction !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient couverts de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils jubilent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification, qu'ils disent sans cesse « Magnifié soit l'Éternel, qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Et ma langue célébrera ta justice, elle dira tout le jour ta louange. » Psaume 28. Éternel, c'est à toi que je crie. Mon rocher, ne reste pas sourd à ma voix, de peur que, si tu t'éloignes sans me répondre, je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Écoute la voix de mes supplications quand je crie à toi, quand j'élève mes mains vers ton saint sanctuaire. Ne me traîne pas avec les méchants, avec ceux qui font le mal, qui parlent aimablement à leurs prochains et ont la malice dans le cœur. Rends-leur selon leurs œuvres et selon la malice de leurs actions. Rends-leur selon l'ouvrage de leurs mains. Donne-leur le salaire qu'ils méritent. Car ils ne prennent pas garde aux œuvres de l'Éternel, à l'ouvrage de ses mains. Il les détruira et ne les relèvera pas. Béni soit l'Éternel, car il a entendu la voix de mes supplications. L'Éternel est ma force et mon bouclier. En lui mon cœur se confie et je suis secouru. Aussi mon cœur est dans la joie et je le célèbre par mes chants. L'Éternel est la force de son peuple. Il est le rocher des délivrances de son Messie. Sauve ton peuple et bénis ton héritage. Conduis-les et soutiens-les à toujours. Psaume 29. Psaume de David. Fils de Dieu, rendez à l'Éternel. Rendez à l'Éternel gloire et honneur. Rendez à l'Éternel gloire pour son nom. Prosternez-vous devant l'Éternel avec des ornements sacrés. La voix de l'Éternel retentit sur les eaux. Le Dieu de gloire fait gronder le tonnerre. L'Éternel est sur les grandes eaux. La voix de l'Éternel est puissante, la voix de l'Éternel est majestueuse. La voix de l'Éternel brise les cèdres. L'Éternel brise les cèdres du Liban, il les fait bondir comme des veaux, et le Liban et le Sirion comme de jeunes buffles. La voix de l'Éternel fait jaillir des flammes de feu. La voix de l'Éternel fait trembler le désert. L'Éternel fait trembler le désert de Kadès. La voix de l'Éternel fait enfanter les biches. Elle dépouille les forêts. Dans son palais, tout s'écrit « Gloire !» L'Éternel était sur son trône lors du déluge. L'Éternel sur son trône règne éternellement. L'Éternel donne la force à son peuple. L'Éternel bénit son peuple et le rend heureux. Psaume 30. Je te célèbre, Éternel, car tu m'as relevé et tu n'as pas permis que mes ennemis se réjouissent à mon sujet. Éternel, mon Dieu, j'ai crié à toi, et tu m'as guéri. Éternel, tu as fait remonter mon âme du séjour des morts. Tu m'as fait revivre loin de ceux qui descendent dans la fosse. Chantez à l'Éternel, vous, ses fidèles. Célébrez son saint nom. Car sa colère dure un instant, mais sa grâce dure toute une vie. Le soir arrivent les pleurs, et le matin l'allégresse. Quand j'étais en sécurité, je disais, je ne serai jamais ébranlé. Éternel, par ta faveur, tu avais affermi ma montagne. Tu cachas ta face, et je fus troublé. Je t'ai invoqué, Éternel. J'ai supplié mon Seigneur. Que gagnes-tu à verser mon sang, à me faire descendre dans la fosse? La poussière peut-elle te louer? Annoncer ta fidélité. Écoute, Éternel. Aie pitié de moi. Éternel, secours-moi.
Tu as changé mon deuil en danse. Tu as délié mon sac et tu m'as ceint de joie, afin que mon cœur te chante et ne se taise pas. Éternel, mon Dieu, je te louerai toujours. Psaume 147. Louez l'Éternel, car il est bon de célébrer notre Dieu, car il est agréable, il est beau de le louer. L'Éternel rebâtit Jérusalem, il rassemble les exilés d'Israël. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et panse leurs blessures. Il compte le nombre des étoiles, il les appelle toutes par leur nom. Notre Seigneur est grand, sa puissance est immense et sa sagesse est sans mesure. L'Éternel soutient les humbles, il abaisse les méchants jusqu'à terre. Chantez à l'Éternel avec reconnaissance, célébrez notre Dieu avec la harpe. Il couvre les cieux de nuages, il prépare la pluie pour la terre, il fait pousser l'herbe sur les montagnes, il donne leur nourriture au bétail, aux petits du corbeau quand il crie. Il ne prend pas plaisir à la force du cheval, il ne trouve pas de satisfaction dans les jambes de l'homme. L'Éternel trouve son plaisir en ceux qui le craignent, en ceux qui espèrent en sa bienveillance. Jérusalem, loue l'Éternel. Sion, chante ton Dieu. Car il affermit les barres de tes portes, il bénit tes enfants au milieu de toi. Il assure la paix à tes frontières, il te rassasie du meilleur froment. Il envoie ses ordres sur la terre, sa parole court avec rapidité. Il donne la neige comme de la laine, il répand la gelée blanche comme de la cendre. Il lance sa glace par morceaux, qui peut résister devant son froid. Il envoie sa parole et il les fait fondre. Il fait souffler son vent et les eaux coulent. Il révèle sa parole à Jacob, ses lois et ses ordonnances à Israël. Il n'a pas agi de même pour toutes les nations. Elles ne connaissent pas ses ordonnances. Louez l'Éternel. Psaume 149. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Que sa louange retentisse dans l'assemblée des fidèles. Qu'Israël se réjouisse en celui qui l'a créé. Que les fils de Sion soient dans l'allégresse à cause de leur roi. Qu'ils louent son nom avec des danses. Qu'ils le célèbrent avec le tambourin et la harpe. Car l'Éternel prend plaisir à son peuple. Il glorifie les malheureux en les sauvant. Que les fidèles triomphent dans la gloire. Qu'ils poussent des cris de joie sur leurs couches. Que les louanges de Dieu soient dans leur bouche et l'épée à deux tranchants dans leurs mains pour exercer la vengeance sur les nations et châtier les peuples pour lier leurs rois avec des chaînes et leurs nobles avec des entraves de fer pour exécuter contre eux le jugement qui est écrit. C'est une gloire pour tous ses fidèles. Louez l'Éternel. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille, ma bienveillance et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui en qui je me confie, qui soumet les peuples sous mes pieds. Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu le connaisses, le Fils de l'homme, pour que tu en prennes compte? L'homme est semblable à un souffle. Six jours sont comme une ombre qui passe. Éternel, abaisse tes cieux et descends, touche les montagnes et qu'elles fument. Lance des éclairs et disperse mes ennemis. Lance tes flèches et mets-les en déroute. Étends ta main d'en haut, délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des étrangers, dont la bouche profère le mensonge et dont la droite est une droite mensongère. Je te chanterai un cantique nouveau, ô Dieu. Je te célébrerai sur le luth à 10 cordes. Je te chanterai des louanges avec la harpe, toi qui donnes la victoire au roi et qui délivre David, ton serviteur, de l'épée meurtrière. Délivre-moi et sauve-moi des mains des étrangers, dont la bouche profère le mensonge et dont la droite est une droite mensongère. Nos fils sont comme des plantes, bien développées dès leur jeunesse. Nos filles sont comme des colonnes sculptées, dignes d'orner un palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toutes sortes de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par dizaines de milliers dans nos campagnes. Nos bœufs sont féconds, ils ne sont point stériles. Nos brebis sont chargées, elles ne donnent pas de fausses couches. Il n'y a pas de brèche, pas de sortie, pas de cri dans nos rues. Heureux le peuple qui est dans une telle situation. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu.
Psaume 127. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. En vain vous levez-vous matin, vous couchez-vous tard, et mangez-vous le pain de douleur. Il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Voici, des fils sont un héritage de l'Éternel, le fruit des entrailles est une récompense. Comme les flèches dans la main d'un guerrier, ainsi sont les fils de la jeunesse. Heureux l'homme qui en a rempli son carquois. Il ne sera pas confus quand il parlera avec ses ennemis dans la porte. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu discernes de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et toutes mes voies te sont familières. Avant qu'un mot ne soit sur ma langue, voici, Éternel, tu le sais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une telle connaissance est trop merveilleuse pour moi, elle est trop élevée, je ne puis y atteindre. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, te voilà. Si je prends les ailes de l'aurore, si je vais habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront et la nuit deviendra lumière autour de moi, les ténèbres ne sont point obscures pour toi et la nuit brille comme le jour, les ténèbres sont comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'a tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. Mes os ne te étaient point cachés, lorsque j'étais formé dans le secret et tissé dans les profondeurs de la terre. Tes yeux me voyaient quand j'étais sans forme, et tous les jours qui m'étaient destinés étaient inscrits dans ton livre avant qu'aucun d'eux n'existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent précieuses, leur nombre est si grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je suis toujours avec toi. Éternel, examine-moi et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 140. Éternel, je t'invoque, viens rapidement à moi. Prête l'oreille à ma voix quand je t'invoque. Que ma prière soit devant toi comme l'encens, l'élévation de mes mains comme l'offrande du soir. Éternel, mets une garde à ma bouche, veille sur la porte de mes lèvres. N'incline pas mon cœur vers le mal, pour commettre des actes de méchanceté avec les hommes qui font le mal, et que je ne mange pas de leurs mets délicieux. Que le juste me frappe, c'est une faveur. Qu'il me reprenne, c'est de l'huile sur ma tête. Ma tête ne se détournera pas. Mais ma prière sera toujours contre leur méchanceté. Quand leurs juges seront précipités le long des rochers, on écoutera mes paroles, car elles sont agréables. Comme quand on laboure et qu'on fend la terre, ainsi nos os sont dispersés à l'entrée du séjour des morts. Mais mes yeux sont fixés sur toi, Éternel Seigneur. Je cherche refuge auprès de toi. Ne me livre pas au pouvoir du méchant, garde-moi. Qu'ils tombent dans leur propre filet, tandis que moi, je passe en toute sécurité. J'espère en l'Éternel, mon âme espère, et j'attends sa promesse. Mon âme compte sur le Seigneur, plus que les gardes ne comptent sur le matin, plus que les gardes ne comptent sur le matin. Israël, mets ton espoir en l'Éternel, car la bonté est auprès de l'Éternel, et la libération est avec lui en abondance. Psaume 141. Éternel, je t'invoque, viens en hâte vers moi. Prête l'oreille à ma voix quand je t'invoque. Que ma prière soit devant toi comme l'encens, et l'élévation de mes mains comme l'offrande du soir. Éternel, mets une garde à ma bouche, veille sur la porte de mes lèvres. N'incline pas mon cœur vers le mal, pour commettre des actions impies avec les hommes qui font le mal, et que je ne participe pas à leur festin. Que le juste me corrige, c'est une faveur. Qu'il me frappe, c'est un baume qui ne me brisera pas la tête, car ma prière s'élève encore contre leur méchanceté.
Leurs juges ont été précipités le long des rochers, et l'on a entendu que mes paroles étaient agréables. Comme quand on fend et qu'on brise la terre, nos os sont dispersés à l'entrée du séjour des morts. Mais mes yeux sont fixés sur toi, Éternel, Seigneur. Je cherche en toi mon refuge, n'enlève pas ma vie. Garde-moi des pièges qu'ils me tendent et des embûches des ouvriers d'iniquité. Que les méchants tombent dans leurs propres filets, tandis que je passe en toute sécurité. Psaume 120 et 1. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra pas que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera pas. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera pas, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Psaume 125. Ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion. Elle ne chancelle pas, elle est affermie pour toujours. Comme les montagnes entourent Jérusalem, ainsi l'Éternel entoure son peuple dès maintenant et à jamais. Le sceptre de la méchanceté ne reposera pas sur le lot des justes, afin que les justes ne tendent pas la main vers l'iniquité. Fais du bien, ô Éternel, à ceux qui sont bons, et à ceux qui ont le cœur droit. Mais ceux qui se détournent avec leurs idoles, l'Éternel les reléguera avec les méchants. Que la paix soit sur nous. Psaume 126, Cantique des degrés. Quand l'Éternel ramena les captifs de Sion, nous étions comme ceux qui font un rêve. Alors, notre bouche était remplie de cris de joie et notre langue de chants d'allégresse. Alors on disait parmi les nations, « L'Éternel a fait pour eux de grandes choses. L'Éternel a fait pour nous de grandes choses. Nous sommes dans la joie. Éternel, ramène nos captifs comme des ruisseaux dans le midi. Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec chants d'allégresse. Celui qui marche en pleurant, quand il porte la semence, reviens avec allégresse, quand il porte ses gerbes. Délivre-moi et sauve-moi des mains des étrangers, dont la bouche profère le mensonge, et dont la droite est une droite mensongère. Nos fils sont comme des plantes, bien développées dès leur jeunesse. Nos filles sont comme des colonnes sculptées, dignes d'orner un palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toutes sortes de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par dizaines de milliers dans nos campagnes. Nos bœufs sont féconds, ils ne sont point stériles. Nos brebis sont chargées, elles ne donnent pas de fausses couches. Il n'y a pas de brèche, pas de sortie, pas de cris dans nos rues. Heureux le peuple qui est dans une telle situation. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Psaume 147. Louez l'Éternel, car il est bon de célébrer notre Dieu. Car il est agréable, il est beau de le louer. L'Éternel rebâtit Jérusalem, il rassemble les exilés d'Israël. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et panse leurs blessures. Il compte le nombre des étoiles, il les appelle toutes par leur nom. Notre Seigneur est grand, sa puissance est immense et sa sagesse est sans mesure. L'Éternel soutient les humbles, il abaisse les méchants jusqu'à terre. Chantez à l'Éternel avec reconnaissance, célébrez notre Dieu avec la harpe. Il couvre les cieux de nuages, il prépare la pluie pour la terre, il fait pousser l'herbe sur les montagnes, il donne leur nourriture au bétail, aux petits du corbeau quand il crie. Il ne prend pas plaisir à la force du cheval, il ne trouve pas de satisfaction dans les jambes de l'homme. L'Éternel trouve son plaisir en ceux qui le craignent, en ceux qui espèrent en sa bienveillance. Jérusalem, loue l'Éternel. Sion, chante ton Dieu. Car il affermit les barres de tes portes. Il bénit tes enfants au milieu de toi. Il assure la paix à tes frontières. Il te rassasie du meilleur froment. Il envoie ses ordres sur la terre. Sa parole court avec rapidité. Il donne la neige comme de la laine. Il répand la gelée blanche comme de la cendre. Il lance sa glace par morceaux, qui peut résister devant son froid. Il envoie sa parole et il les fait fondre.
Il fait souffler son vent et les eaux coulent. Il révèle sa parole à Jacob, ses lois et ses ordonnances à Israël. Il n'a pas agi de même pour toutes les nations. Elles ne connaissent pas ses ordonnances. Louez l'Éternel. Psaume 149. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Que sa louange retentisse dans l'assemblée des fidèles. Qu'Israël se réjouisse en celui qui l'a créé. Que les fils de Sion soient dans l'allégresse à cause de leur roi. Qu'ils louent son nom avec des danses. Qu'ils le célèbrent avec le tambourin et la harpe. Car l'Éternel prend plaisir à son peuple. Il glorifie les malheureux en les sauvant. Que les fidèles triomphent dans la gloire. Qu'ils poussent des cris de joie sur leurs couches. Que les louanges de Dieu soient dans leur bouche et l'épée à deux tranchants dans leurs mains pour exercer la vengeance sur les nations et châtier les peuples pour lier leurs rois avec des chaînes et leurs nobles avec des entraves de fer pour exécuter contre eux le jugement qui est écrit. C'est une gloire pour tous ses fidèles. Louez l'Éternel. Psaume 142. Seigneur, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il me fait trébucher à terre, il me fait habiter les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est désolé. Je me rappelle les jours anciens, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi. Mon âme est devant toi comme une terre assoiffée. Vite, réponds-moi, Seigneur. Mon esprit s'épuise. Ne me cache pas ta face, sinon je deviendrai semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car je me tourne vers toi. Délivre-moi de mes ennemis, Seigneur. C'est auprès de toi que je me réfugie. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur le terrain plat. Pour l'amour de ton nom, Seigneur, fais-moi vivre selon ta justice. Fais sortir mon âme de la détresse. Dans ta bonté, supprime mes ennemis. Détruis tous ceux qui me harcèlent, car je suis ton serviteur. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun être vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il foule à terre ma vie, il me fait habiter dans les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est troublé au fond de moi. Je me souviens des jours d'autrefois. Je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme a soif de toi, comme une terre desséchée. Hâte-toi de me répondre, ô Éternel, car mon esprit est épuisé. Ne me cache pas ta face, de peur que je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car j'élève mon âme à toi. Délivre-moi de mes ennemis, ô Éternel, car je me réfugie auprès de toi. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise dans la terre de la droiture. À cause de ton nom, ô Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, fais sortir mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis. Fais périr tous ceux qui me persécutent, car je suis ton serviteur. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille, ma bienveillance et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui en qui je me confie, qui soumet les peuples sous mes pieds. Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu le connaisses, le Fils de l'homme, pour que tu en prennes compte. L'homme est semblable à un souffle. Six jours sont comme une ombre qui passe. Éternel, abaisse tes cieux et descends, touche les montagnes et qu'elles fument. Lance des éclairs et disperse mes ennemis.
lance tes flèches et mets-les en déroute. Étends ta main d'en haut, délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des étrangers, dont la bouche profère le mensonge et dont la droite est une droite mensongère. Je te chanterai un cantique nouveau, ô Dieu. Je te célébrerai sur le luth à 10 cordes. Je te chanterai des louanges avec la harpe, toi qui donnes la victoire au roi et qui délivre David, ton serviteur, de l'épée meurtrière. Psaume 59. Délivre-moi de mes ennemis, ô mon Dieu. Protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des ouvriers d'iniquité et sauve-moi des hommes de sang. Car voici, ils dressent des embûches contre mon âme. Les puissants se rassemblent contre moi, sans transgression de ma part, sans péché, ô Éternel. Sans que j'aie commis d'injustice, ils courent, ils se préparent. Éveille-toi pour venir à ma rencontre et regarde. Toi, Éternel, Dieu des armées, Dieu d'Israël, lève-toi pour châtier toutes les nations. N'aie pitié d'aucun de ces méchants infidèles. Pause. Ils reviennent le soir, ils hurlent comme des chiens, ils font le tour de la ville. Voici, de leur bouche ils font jaillir le mal, et des épées sont sur leurs lèvres. Car, disent-ils, qui entend? Mais toi, Éternel, tu te moques d'eux, tu te moques de toutes les nations. En toi, ma force, je veux attendre, car Dieu est ma haute retraite. Mon Dieu vient au-devant de moi avec sa bonté. Dieu me fait contempler ceux qui me persécutent. Ne les tue pas, de peur que mon peuple ne l'oublie. Fais-les errer par ta puissance et précipite-les, Seigneur, notre bouclier. Le péché de leur bouche, la parole de leurs lèvres, les surprendra dans leur orgueil. Et pourquoi les maudire et les rejetteras-tu? Tu es notre Dieu, le Dieu qui nous voit. Mon Dieu, qui est ma haute retraite, qui m'accorde sa bonté, Dieu me fait contempler ceux qui me persécutent. Ne les tue pas de peur que mon peuple ne l'oublie. Fais-les errer par ta puissance et précipite-les, Seigneur, notre bouclier. Car le péché de leur bouche, la parole de leurs lèvres, les surprendra dans leur orgueil. Et pourquoi les maudire et les rejetteras-tu? Tu es notre Dieu, le Dieu qui nous voit. Psaume 60. Cantique didactique composé par David à l'occasion de sa guerre contre les Syriens de Mésopotamie et contre les Syriens de Tsoba. Au retour, Joab vainquit les Édomites dans la vallée du sel, au nombre de 12 000 hommes. Ô Dieu, tu nous as abandonnés, tu as brisé nos armées, tu as montré ton courroux, maintenant, rétablis-nous. Tu as fait trembler la terre, tu l'as fissurée, guéris ses fractures, car elle chancelle. Tu as fait passer ton peuple par des moments très pénibles. Tu nous as fait boire un vin qui nous étourdit. Tu as donné un signal aux hommes qui te vénèrent pour qu'ils prennent tout la fuite devant les tirs ennemis, afin que tes bien-aimés voient la délivrance. Viens et sauve-nous. Réponds-nous. Dieu l'a déclaré dans son sanctuaire. Je triompherai. Je vais m'emparer de Sichem. Je vais mesurer au cordeau le val de Soukhot. À moi, Galaad. À moi, Manassé. Éphraïm est un casque pour ma tête. Mon sceptre royal, c'est Juda. Et, pour me laver, j'ai Moab. Sur Édom, je jette ma sandale. Et contre la Philistie, je pousse un cri de victoire. Qui me mènera à la ville forte? Qui me conduira à Édom? Sinon toi, ô Dieu! Toi qui nous avais rejetés, qui ne sortais plus avec nos armées, ô Dieu! Viens nous secourir contre l'adversaire, car trompeur est le secours qui nous vient des hommes. Mais avec Dieu nous ferons des exploits, c'est lui qui écrasera tous nos adversaires. Psaume 61. Ô Dieu, écoute mes cris, sois attentif à ma prière. Du bout de la terre je crie à toi, le cœur abattu. Conduis-moi sur le rocher que je ne puis atteindre, car tu es pour moi un refuge, une tour forte en face de l'ennemi. Je voudrais séjourner éternellement dans ta tente, me réfugier à l'abri de tes ailes. Car toi, ô Dieu, tu exauces mes vœux, tu me donnes l'héritage de ceux qui craignent ton nom. Ajoute des jours aux jours du roi. Que ces années se prolongent de génération en génération. Qu'ils demeurent éternellement en présence de Dieu. Fais que ta bonté et ta vérité veillent sur lui.
Ainsi, je chanterai sans cesse ton nom, en accomplissant jour après jour mes vœux.